العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين فصل وجملة الأمر منهج العابدين وجملة الأمر أنك إذا ابتدأت فبرأت قلبك عن الذنوب كلها بأن توطنه على ألا تعود إلى الذنب أبدا البتة ليكن ما كان منك على وجه علم الله على وجه علم الله سبحانه وتعالى صدق عزمك فيه من قلب صادق تقي dasar liyakun lah sana liyakun lah illa makana minka ala wajin alimallahu itu ya Allah ini liyakun nah, jadi yang alih memaham wa jumlatul amri jumlah daripada seluruh perkara. Maksudnya kesimpulan, ini bagian terakhir nih daripada pelajaran tobat. Annaka iza ibtada'ta, bahwasanya engkau apabila engkau memulai. Ini kalau kisah hendak mulai bertobat tadata. Lalu fabarra'ta qalbaka 'anil dzunubi kulliha, maka engkau lepaskan hati engkau daripada dosa-dosa seluruhnya. Nah, artinya kita putuskan sudah dosa itu ampeh. Aku kada hendak lagi menggawi dosa. Yaitu bi an tuwattinahu, yaitu dengan menetapkannya ala atas Allah ta'uda, bahwasanya engkau tidak akan kembali ila zambi, kepada dosa itu abadan, selama-lamanya, albattata, sama sekali. Illa kecuali maka namingka, kecuali apa-apa yang adalah dia daripada engkau ala wajin, atas bentuk alimallahu subhanahu wa ta'ala, atas bentuk yang diketahui oleh Allah. Artinya pada dasarnya kalau niat kita wayah ini kadada lagi kapingin hendak menggawi dosa, kecuali memang diketahui Allah bahwa kita tagawi dosa itu di luar kemampuan kita. Nah, jadi azam di dalam tobat itu bukan berarti melawan takdir Allah. Kita bukan berarti melawan ketentuan Allah. Paling kada kita itu kadada niatan, kadada rencana pada saat itu. Adapun pasti aku kada hendak lagi menggawi dosa sampai mati. Nah, itu ada tasalahnya sedikit. Di mana tasalahnya? Yaitu model kayak kita nang kawa menentukan takdir. Model kayak kita nang maulah ketentuan hidup kita. Jadi tetap kita harus sadar bahwasanya Allah sudah baulah takdir. Pada saat kita bertobat, antara itu sampai ke mati itu bukan urusan kita. Itu Allah nang menentukan, kita kata kau umpatan apa-apa. Cuma di dalam niat jangan ada anak menggawi dosa. Walaupun kalau memang diketahui Allah, kalau memang ditentukan Allah menggawi tagawi, tetapi bukan ada direncanakan pada waktu kita bertobat. Itu cukup saja sudah dingarani dengan azam. Azam itu salah satu daripada rukun tobat. Jadi amunnya kita saurang nang bazam, aku pasti kutahane, kada batahan hendak lagi aku menggawi nang akan datang, itu ada suul adabnya, yaitu kita itu seakan-akan kita nang kawa maatur hidup kita, padahal kita ini diatur oleh Allah. Nah, jadi nang bujurnya itu apa? Aku nih saat ini nak kada kapingin, kada ada rencana nang akan datang menggawi dosa. Nang kurencanakan artinya niat benar aja nih atau cita-cita itu nang hendak sisa hidup nih ku isi dengan ibadah.
Walaupun di sisi lain kita tahu kada kawa kita keluar daripada apa yang ditentukan Allah, baik itu taat ataupun maksiat. Nah, jadi bilanya kayak itu, itulah azam nang dikehendaki di sini. Bukan azam dalam artian kayak orang awam nang kada tahu kisah tauhid, kada tahu kisah takdir. Ini di situ soal adab ngarannya bilanya atau model kayak kita kada ingat lagi, padahal ini kesempurnaan rukun iman. Bahwa nang baik nang jahat itu sudah ditentukan Allah. Dan makanya seandainya benar aja seandainya tuh aku ada ketentuan misalnya tadi tagawi pulang, niscaya aku akan bebulik pulang. Kayak itu aja. Bilanya aku tak bulik pulang, sebagaimana Allah kada bosan menerima tobat, sebagaimana syaitan kada bosan-bosan menggoda aku, maka aku pun amun tergoda, aku akan bertobat pulang, kada boleh bosan-bosan juga. Nah kayak itu aja sudah. Cukup aja sudah. Itu sudah termasuk Habibullah. Itu sudah kekasih Allah. Kada usah mahadang nang bersih sejak betul-betul sampai ke mati. Kada ada lagi tagawi dosa. Kada usah mahadang nang kaita. Jadi isyarat di dalam apa? Innallaha yuhibbut tawwabin, itu sudah cukup aja tuh. Arti tawwabin kasiruz zallah kasirut taubah. Banyak tergelincir, banyak bertobatnya. Itu arti tawwab. Alimallahu subhanahu wa ta'ala sidqa azmika. Allah tahu benarnya azam engkau. Dan arti azam tadi Tuhan tahu bahwa pada saat itu memang kita bujuran kada ada merencanakan lagi kejahatan. Nah, termasuk di dalam nang an-niyatus sholihah atau insyaallah kayak itu aku tuh kada ada hendak lagi menggawi dosa. Dan walaupun tadi kata kawabang pasti tak. Nang ada keinginan ini mudahan kau menggawi ibadat saja lagi. Nah itu dan Allah tahu bujur kadanya niatan kita itu min qalbin sadiqin. Dari hati nang benar. Taqiin pulang hati nang takutan lawan Allah. Bukan karena nang lain daripada Allah alasannya enggak. Wa turbi al-khusuma. Lalu kemudian imbanya sudah kita berniat baampeh tadi, lalu kita meminta ridha, mengusahakan supaya diberi keridhaan oleh al-khusuma, oleh seluruh musuh-musuh. Maksudnya musuh-musuh ini orang-orang yang pernah kita berbuat jahat. Dan lalu berilaan dahulu, bermaafan dahulu. Bima amkanaka dengan semampu-mampu engkau. Nah, jika misal pintangan harta, apa kawah kita membulikakan, dibulikakan, nang kata kawah. Sudah ada pembicaraannya terdahulu, yaitu minta kita lawan Allah, mudah-mudahan di apa ngarannya diurusakanlah oleh Allah Taala. Ditambah lagi karena banyak ibadat. Kemudian wa taqbil fawaita, dan kamu mengqadha ibadah-ibadah yang tertinggal, baik sembahyang atau puasa. Itu pun bima taqdiru alaihi, dengan apa-apa yang kamu kuasa atasnya. Artinya semampu-mampu kita juga pulang qadaan digawe banyak-banyak sembahyang, qadaan puasa banyak-banyak semampu-mampu kita. Nah, jadi bahkan caranya tuh nang bagus dada, kurang sembahyang sunat, misal sasalam maghrib isya awabin seorang qadaan. Nang beisukan itu orang sembahyang isyraq, sembahyang duha, seorang qadaan. Kayak itulah gawian orang hanyar batobat nah. Orang bangun malam tahajud, seorang qadaan. Kadusah dulu kita 4 tahajud kayaknya aja, karena tahajud itu sunat, awabin itu sunat, isyraq duha itu sunat. Sementara kita banyak hutang nang wajib ganti. Bahkan kada papat lebih daripada orang. Orang misalnya 11 rakaat, seorang 17 rakaat. Nah, kenapa? Karena orang 11 rakaat itu digawi orang witir. Ada seorang menggawi nang 17 qadaan seharian semalaman. An puasa kayak itu juga tuh pulang pakana kawa puasa Senin Kamis. Niatakan tuh bukan sahaja aku puasa esok hari pada hari Senin sunat karena Allah Taala. Nah, tetapi sahaja aku puasa qadaan Ramadan. Nah, fardu atasku. Pada hari Senin anak tambah itu Tuhan tak aja panglapinya harinya dah. Hari Senin, hari Kamis, hari nang lain-lain.
Itu artinya wa taqdil fawaita bima taqdiru alaihi. Kemudian wa tarji'u fil baqi ila Allah subhanahu wa ta'ala. Lalu dan engkau kembali pada sisanya itu kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi nang labihannya pang artinya jaka kaya puasa tadi kata kawa punah berataan, sambayang kata kawa punah berataan, bahkan nang lawan makhluk pun banyak aja lagi nang kita kata kawa lagi membirisakan di luar kemampuan kita. Itu kita kembali kepada Allah. Sisanya itu bil ibtihali dengan memohon wa tadarru'i merendahkan diri lihat via kadzalika supaya Allah mencukupkan akan engkau daripada itu semua. Artinya ya Allah pian aja tulungnya kan birisakan baik nang hutang piutang ulun lawan pian berupa qadaan nang tertinggal baik sangkut paut lawan makhluk. Nah itu pian tolong selesaikan bilanya Allah nang urusnya beres. Summa tazhabu. Kemudian apabila sudah tuntung cukup syarat tobat tadi. Nah, lalu ini sebagai langkah awalnya nih atau gawian apa ngarannya nih. Nang resminya peresmian tobat kita atau nang bagus. Nah, ini ada tata caranya, ini bagus. Jadi apabila sudah nang syarat-syarat nang tadahulu tadi azam sudah ikhla ngarannya artinya bercabut daripada berampih daripada dosa, menyesal sudah. Nah, urusan qadaan dan lain-lain sudah. Summa tazhabu. Kemudian engkau pergi. Fatagtasilu, maka engkau mandi. Jadi maksudnya pergi itu pergi ke kamar mandi. Lalu imbah itu kita mandi. Imbah itu pulang wa tagsilu siyabaka dan engkau pun mencuci pakaian engkau. Artinya amalnya belum betapas, baju ditapas dahulu, awak dibersihi, pakaian dibersihi. Maksudnya kena mandi dahulu imbah itu memakai baju nang bersih. Dan ini sebagai isyarat bahwa kita ini sudah hendak bebersih. Bujur-bujur dimulai dengan membersihi luar dahulu, awak lawan pakaian. Nah tujuan kita kena mudahan kita hendak bersih sampai ke dalam hati. Nah lalu wa tusalli arba'a raka'atin kama yajibu. Dan engkau sembahyang 4 rakaat sebagaimana yang wajib. Nah, jadi barang aja tuh hendak sembahyang qadaan kata desa. Dan kalau menurut Imam Ghazali itu 4 rakaat. Walaupun ulama-ulama yang lain itu kebanyakan cukup 2 rakaat saja sembahyang tobat. Nah, imbanya tuntung sembahyang tobat tadi barang aja ayatnya hendak nang 2, kalah hendak nang 4 kah. Cuma amun sembahyang sunat tuh kada usah pakai tahiyat awal kayak itu aja telah. Usalli sunatat taubati raka'ataini lillahi ta'ala. Ayatnya barang aja qul ya qul huwallah aja kah. Yang penting ini sekadar napa ngarannya peresmiannya benar aja lah bahwa kita hendak memulai kehidupan nang baru. Kehidupan nang berubah sudah nang bersih. Nang akan datang. Nah dimulai dengan mandi, berwudu, berpakaian nang bersih, tempatnya bersih, lalu kita dimulailah dengan sembahyang 2 rakaat atau 4 rakaat. Ngarannya sembahyang tobat. Nah imbah itu sembahyang tobat itu kayaknya diulang-ulang saben hari bagus saja itu seterusnya. Kemudian wa tada'u wajhaka 'alal ardi. Nah, kalau Imam Ghazali sidin melajari caranya ini di tempat nang kada ada orang itu imbah itu sujud. Nah, walaupun misalnya nang kada sujud juga ya kita berdoa lawan Allah atau beristighfar, minta ampun, bujur-bujur lawan Allah. Nah, kalau cara sidin di sini nah, wa tada'u wajhaka 'alal ardi, kamu letakkan muka kamu di atas tanah. Fi makanin khalin, pada tempat nang kosong. La yaraka illallahu subhanahu. Nang di situ kada maniat akan engkau kecuali Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi artinya sembahyang tobat itu bagus saurangan. Jangan ada lawan orang. Kenapa? Ya kayaknya terganggu pikiran kita lah, kita nih asa dicangangi orang, asa macam-macam, jadi kada mengganggu keikhlasan kita, mengganggu kehusuan kita, dan boleh jadi supan juga pulang karena ini cagar buta tangisan nenek. Summa taj'alut turaba 'ala ra'sika, kemudian engkau jadikan tanah itu di atas kepala engkau. Wa tumarrighu wajhaka allazi huwa a'azzu a'dha'ika fit turabi, dan engkau menggosok-gosokkan muka engkau
yang adalah dia itu semulia-mulia anggota engkau fiturabi di atas tanah. Bidam'in jarin dengan air mata yang mengalir. Wa qalbin hazinin dengan hati yang sedih. Wa sautin alin dengan suara yang keras. Jaka beristighfar tu banyaring. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Jaka bahasa kita, ya Allah, ampuni ulun bertobat, terima tobat ulun kayak itu. Nah, jadi kada bagus kalau di tengah orang banyak, jangangan kayak orang napa tujuh orang pina kuriak-kuriak tak. Usahakan sambil menangis. Nah, kayak itu. Nyenang ianya nih kayaknya hati kita nenang supaya hakun juga tak buka nih, supaya ini berkesan bagi kita sendiri. Jadi kaganangan seandainya kena nafsu tak hendak menggawi dosa membawa kaganangan aku samalam kuriak-kuriak sudah habis banyu mata menangis, masa aku babulik pulang. Nah, kayak itu kan dilawas tuh perasaan itu karena bilanya begaul kakawanan karena melihat maksiat hendak pulang. Cuma menang sudah menangis-nangis nang kayaknya nang paribasanya begulung-gulung ini itu berkesan tak lain daripada sekadar mengambil tasbih lalu duduk di atas kursi sambil menghadap TV lalu baca astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Lain kesannya. Namun nang saurangan tadi tuh apalagi di tanah sama sekali sampai kita sujudnya gin kanyam coba pulai lawan tanah tadi tuh menangisnya di tanah merasakan kerendahan diri kita di hadapan Allah. Itu lebih berkesan di hati kita, itu lebih membekas di dalam hati kita. Dan insya Allah itu seumur hidup kaganangan kita peristiwa tobat kita lawan Allah dah. Jadi bagus juga tuh hendak dituruti nang ini. Lalu pada saat itu pulang tambahannya lagi wa tazkuru dzunubaka wahidan ma amkanaka. Kemudian engkau ingat-ingat dosa-dosa engkau satu persatu apa yang memungkinkan engkau. Jadi napa aja dosa nang bahari-bahari itu digenang. Tetapi digenangnya bukan dengan menggenang rame, tetapi menggenang sesal. Jahatnya diri kita dahulu aku biasa menggawi ini, aku biasa menggawi ini. Satu persatu mulai mukallaf napa nang kau diingatakan. Nah, lalu dengan penyesalan supaya kita jangan terulang-ulang lagi dosa-dosa yang pernah tagawi tadi. Wa talumu nafsaka al-'asiyata 'alaiha. Lalu engkau celak habis-habisan diri engkau yang penuh maksiat itu. Wa tuwabbihuha dan engkau jelek-jelekkan dia. Wa taqulu lalu engkau berkata kepada nafsu, kepada diri kita, ama tastahiyya nafsu, tidakkah engkau malu wahai nafsuku? Ama ana laki anta tubi, adakah tidak datang bagi engkau bahwa engkau bertobat? Artinya belum sampaikah waktunya lagi berampih daripada dosa. Ala taqatun bi'azabillah subhanahu. Apakah engkau mempunyai kekuatan dengan siksaan Allah? Artinya ikam ini kada tahan disiksa. Kenapa? Maka menggawi macam-macam dosa. Alaki hajatun bisa khatillahi subhanahu atau bisukhtillahi subhanahu. Apakah engkau berhajat dengan kemurkaan Allah? Wa tadhkuru min hadza katsiran wa tabki, dan engkau ingat atau wa tadhkuru min hadza, dan engkau menyebut daripada nang kaya ini katsiran banyak-banyak. Wa tabki, dan engkau menangis. Nah, amannya sudah itu summa tarfa'u yadaika. Nah, hanyar berdoa tadi jadi menangis dulu diganang dosa-dosa disariki nafsu kita. Animbanya sudah tadi model jaka kaya nafsu tuh kada kau babunyi lagi inya. Dasar mengaku salah, merasa menyesal. Nah, hanyar imba itu kita minta lawan Allah. Summa tarfa'u yadaika ila Rabbir Rahim. Engkau mengangkat kedua tangan engkau kepada Tuhan yang bersifat sangat penyayang. Ar-Rahim itu penyayang. Arti penyayang itu memberikan rahmat semata-mata tanpa ada campuran sakit. Kayak itu itulah. Ini salah satu tafsir daripada Ar-Rahim. Bedanya lawan Rahman dah. Rahim itu nikmatnya nang nyaman, kada bercampur sakit. Karena nikmat itu bisa aja dalam bentuk sakit, tapi nikmat juga. Dan contohnya aja diberi obat nang pahit, toh itu nikmat bagi orang garing. Karena cagar kesembuhan tapi sakit kalau pahit. Dan itu ujar nikmat nang bisa bercampur sakit,
bisa kada itu Rahman nang memberi, amun nang Rahim itu nikmat nang kada bercampur sakit sama sekali, nang nikmat malulu. Nah, jadi kita bertobat ini minta ampun ini bagus kalau Imam Ghazali itu mengarahkan lawan nang Rahim. Jadi amunnya nang Rahim ini nang memberi tobat itu dihabisakannya sama sekali tanpa harus disakiti. Amunnya nang lain, amun seperti Rahman tadi tuh diampuninya juga Allah cuma untuk menghapuskannya bisa dengan bermacam-macam kesakitan di dalam hidup dahulu. Walaupun bala-bala itu penghapus dosa juga. Tetapi amunnya Rahim kada perlu disakiti lagi, langsung dihabiskannya aja tanpa harus digaringakan awak, disakiti, dihilangkan harta dan sebagainya. Nah, jadi bagus tuh minta ampun ini lawan Tuhan yang bersifat Rahim, bukan lawan yang bersifat Rahman. Nah, itu bagus tuh orang nang paham nama-nama Allah nih nyata gantung nang mana nang kita kiau aja Allah Ta'ala tak kita kiau Rahman nang manyahutinya juga kita mengiau Rahim nang manyahuti kita juga. Jadi amunnya tahun nang kayaknya nah Imam Ghazali mengarahkan summa tarfa'u yadaika ila rabbir rahim. Nang kita genang walaupun Allahnya itu juga, cuma Allah itu saling banyakkan ngarannya. Barataan itu ya Allah Ar-Rahim siapa? Allah. Ar-Rahman bang siapa? Al-Malik bang siapa? Al-Muntaqim siapa? Coba kada usah kita mengiau ya Muntaqim itu sama aja wahai nang membalas dendam. Oh cager sakit benar kita nah. Jadi amun kita banyak kesalahannya kita kiau nang bangaran Ar-Rahim aja. Sama aja Allah Ta'ala juga itu Allah Ta'ala kayak itulah kebesarannya kesempurnaannya subhanahu wa ta'ala. Lalu engkau berkata ilahi wahai Tuhanku abdukal abiqu raja'a ila babika, wahai Tuhanku hambamu yang melarikan diri. Nah jadi kita mau diumpamakan kayak budak nang melarikan diri. Itu budak melarikan diri itu kada pernah ya nang pertama inya selama melarikan diri itu di dalam kemurkaan Allah. Kada ada dihargai Allah ibadatnya nang wajib nang sunat kayak itu tuh itu orang budak melarikan diri daripada majikannya. Nah kita tuh lawan Allah model kayak itu juga arti melarikan diri ya tadi kita disuruh berhadap kepada Allah beribadat soalnya seorang malah buka berjauh maksiat nang digawe. Nah tetapi sekarang berbulik lawan majikan pulang yaitu lawan Allah tada. Nah lalu berucap ilahi wahai Tuhanku abdukal abiqu hamba engkau yang dahulunya melarikan diri raja'a ila babika sekarang sedang kembali dan lagi berdiri di muka pintu engkau. Ini jaga kisah bakatok nih supaya dibukakan pulang supaya kau masuk pulang ke hadrat Allah. Abdukal asi raja'a ila sulhi hamba engkau yang maksiat kembali untuk perdamaian. Nah, artinya kada hendak lagi melawan. Ini menyerah. Jaka kita sudah nih aku jaka kayak orang perang to membawa bendera putih. Tanda menyerah sudah kada hendak lagi melawan. Abdukal mudnibu ataka bil uzri. Hamba engkau yang berdosa datang kepada engkau dengan uzur artinya mengaku salah. Fa'fu anni bijudika maka maafkanlah daripada aku dengan kemurahan engkau. Wa taqabbalni bi fadlika dan terimalah aku dengan karunia engkau. Wa nuzur ilayya bi rahmatika dan pandanglah kepada aku dengan pandangan rahmat engkau. Jangan dipandang dengan pandangan sarik. Allahumma ya Allah. Walaupun kita telah mengiau tu Allahumma artinya ya Allah itu tetap tadi nama Allah nang mana daripada nama-namanya nang banyak itu nang diingatakan. Cuma jakano dipanggil ngarannya nang umum tetapi nang dikehendaki ngarannya nang khusus. Jadi bagus tadi ingatakan walau membaca Allahumma tetapi nang kita maksud itu Allahumma nang bangaran Ar-Rahim. Ighfir li ma salaf. Ampunilah bagi aku ma salafa minaz dzunubi apa-apa yang telah lewat
nang telah lalu nang terdahulu daripada dosa-dosa. Wa'simni fima baqiya minal ajali, dan paliharalah aku. Nah, di sini nang ianya kita minta lawan Allah juga nah. Kita seorang kata kawaba musti walau sudah ada azam, tetapi takdir bukan di dalam tangan kita. Tetapi Allah nang menentukan. Jadi nang ianya minta lawan Allah. Waqsimni, dan paliharakan aku fima baqiya minal ajal, pada apa-apa yang tersisa daripada waktu sebelum mati maksudnya. Dan sisa umur ini pian palihara akan supaya ulun jangan tabulik lagi. Fa innal khaira kullahu biyadik, maka sesungguhnya kebaikan itu keseluruhan itu di dalam tangan kekuasaan engkau. Wa anta bina raufun rahim, dan engkau bagi kami itu maha lemah lembut dan maha penyayang. Rahim dadah. Summa tada'u, kemudian imba itu hanyar berdoa. Doa asyiddati. Nah, nang berikut ini doanya disebut doa asyiddah. Doa asyiddah. Doa kesulitan. Nah, doa orang nang di dalam kesulitan. Yaitu bacaan doanya. Cuman lah boleh aja karena doa nang lain-lain tuh boleh aja. Ya mujli, ya mujalli. Boleh aja lah, ya mujalliya. Awaimal umur. Boleh aja tak. Jadi awaimal itu menjadi maf'ulun bih tah menampati tempat maf'ul bih. Ada mujallinya itu jadi munada benar aja. Cuma hendak disambung menjadi ya mujalli awaimil umur, boleh aja juga tak. Berarti langsung jadi mudhaf mujalli awaimil umur jadi mudhaf ilaih. Jadi hendak itu ya mujalli awaimil umur. Nah, berarti mujalli mudhaf awaim mudhaf ilaih. Tapi kalau ya mujalliya awaim, kadanya mau panglah. Amunnya ya mujalli itu berarti ya mujalliyo asalnya tuh ya mujalli awaimal umur. Jadi munada benar aja. Ya muntaha artinya tadi ya mujalli, wahai yang menampakkan awaimal umur, perkara-perkara yang besar. Allah nang menampakkan perkara-perkara nang besar. Asalnya kadada lalu jadi ada. Perkara yang besar tuh itu Allah. Di antara perkara besar itu terhadap diri kita adalah perubahan daripada maksiat kepada taat. Itu perubahan yang luar biasa, revolusi besar di diri kita. Itu amun mantuk susah jadi sugih itu kada bapak, itu perubahan kecil. Di mantuk bujang bebini itu perubahan kecil. Nang mantuk kada beranak lalu dapat anak itu perubahan kecil. Karena urusannya seluruhnya dunia. Perubahan besar itu yang kita harapkan itu daripada jauh kepada Allah menjadi parak kepada Allah. Daripada asalnya dituruni laknat, kemurkaan Allah, sekarang mendapat rahmat, kasih sayang daripada Allah, ampunan Allah. Ini nang kita harapkan ditimbulkan oleh Allah di diri kita. Ya mujli awaimal umur, atau ya mujalli awaimal umur. Wahai yang menampakkan perkara-perkara yang besar-besar. Perubahan besar terjadi di diri kita, itu masuk di dalam awaimal umur. Ya muntaha himmatil mahmumin, wahai puncak daripada tujuan orang-orang yang sedih. Kita nih sedih karena banyak dosa. Tadetah siapa lagi nang kawa dituju. Tujuan puncak kita kada lain adalah Allah Subhanahu wa taala. Nang lain kada kawan apa-apa. Ya man idza arada amran, wahai Allah yang apabila menghendaki satu perkara, fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Dia tinggal berkata kun jadi, fayakun maka jadilah. Dan Allah taala gampang aja. Jadi walau kita merasa sulit benar bertobat, tetapi amunnya ujar Allah dijadiakannya kita bertobat, kun taiban ujar Allah, jadilah kita orang nang bertobat. Makanya hakikatnya orang nang kawa bertobat itu karena memang ujar Allah tadahulu sebelum inya bertobat kun taiban hanyar kita kawa. Nah, jadi makanya ianya tuh minta juga lawan Allah supaya kawa bertobat amun kita nang mengarase
tanpa meminta lawan Allah, atau kita merasa sanggup bertobat kada pernah kawa. Ahatat bi dzunubun, telah meliputi dengan aku oleh dosa-dosa. Artinya amun kita nih hendak dihitung dosa nang ada di awak kita ada kehitungan lagi. Ini artinya jaka kayak bebenda tuh awak kita itu rapat lawan dosa. Ahatat bi dzunubun, antal mazhuru laha, engkaulah simpananku bagi mengampuni dosa-dosa. Artinya nang kita harapakan jaka kayak duit simpanan tuh kan itu bang nang diharap pada waktu parlo tah. Itu antal mazhur al arti al mazhur al muddakhar. Ya mazhuran likulli syiddah, wahai simpananku bagi tiap-tiap kesulitan. Kuntu addakhiruka li hadhihi sa'at, aku menyimpan engkau bagi saat ini. Artinya untuk saat inilah nang ulun penting benar supaya ditolongi. Fatub alayya, maka berilah tobat atasku. Fatub alayya. Jadi tobat itu ada daripada hamba kepada Allah, tetapi ada nang dari Allah atas hamba. Jadi kalau dari hamba, al-abdu yatubu ilallah. Tetapi kalau Allah yatubu ala abdihi. Perbedaan tobat dari Allah lawan dari hamba itu cuma huruf jarnya. Kalau dari Allah ala, kalau dari hamba ila. Allah memakai ala karena Allah maha tinggi. Adapun hamba memakai ilah karena tujuan tobat hamba itu kada lain daripada kepada Allah. Jadi ilah itu kan tujuan. Ada Allah itu ala atas. Jadi maksudnya nang datang dari Allah, tobat nang datang dari Allah inilah nang menyebabkan hamba itu kawa bertobat, ditujuakan tobatnya kepada Allah. Jadi amun kita minta supaya kita diberi tobat oleh Allah, itu bacaannya fatub alayya. Amun kita nang bertobat, tubtu ilaika. Jadi lebih nyaman dahulu kita daripada mengaku-ngaku Allahumma inni tubtu ilaika, lebih baik Allahumma tub alayya. Ya Allah, tian dahulu nang memberi tobat lawan ulun. Niscaya kena ulun nyaman bertobat lawan tian. Maka Tuhan berjanji bang sudah mengabulkan ya Allah. Kan cumanya manusia ini kada paham nang kayak ini nih, ilmu rahasia ngarannya ilmu larang-larang nah. Amunnya paham lah. Minta lawan Allah tuh, ini jaka, baca jakaan aja bang lah. Amun Tuhan tuh kada memberi juga kita kada tersalah lagi. Tuhan kada menyari lagi insyaallah tuh jaka misal kada diberi, ya Allah jadi Tuhan apa ikan maka kada buat ulun minta sudah napa maka diberi, itu sesaltannya. Ini nang jahil-jahil tuh kada tahu kisah, itu benar aja sabujuratnya lah. Disuruh bertobat ini indah sampai di situ aja. Jakanya paham minta lawan Allah, bertobat dahulu diberi Allah. Kan nyaman sabujuratnya tah bilangnya sudah tabuka ilmu nang kata ini nah nyaman benar tak. Fatub alayya, aja bacaannya tuh innaka antat tawwab fulam. Jadi bukan hanya hamba nang tawab itu. Tadi Allah, innallaha yuhibbut tawwabin. Allahnya sendiri bang, Allahnya sendiri tawab. Sama artinya dah Tuhan katuju benar bertobat. Di situ juga pulang rahasianya dah. Rahasianya itu kan apa? Maka kadang-kadang dibiarkan Allah tergelincir lalu nya bertobat pulang. Diberi Allah pulang tobat, dibiarkannya pulang tergelincir lalu diberinya pulang tobat. Ini Allah tawab. Si hamba supaya menjadi tawab juga. Mazhar daripada Allah nang tawab. Rame jadinya tak. Walau pinanya bahano kayak maksiat tapi bertobat pulang. Lain bang lawan orang nang maksiat terus menerus itu rame di dalam kemurkaan Allah. Jadi kada perlu sedih kayak itu, kada perlu sedih kayak itu aja tak. Inya kada pantas lagi sudah bersedih tuh. Kada waktunya lagi sebenarnya, kada usah lagi sedih.
Kayaknya kita tuh sangkal lawan takdir di situ. Jadinya tuh ini syaitan bisa benar memasukinnya. Jadi supaya jangan hakun lagi dimasuki syaitan. Orang baguro itu seharusnya kada boleh dimasuki syaitan. Nang dimasuki syaitan tuh orang nang kada baguro. Syaitan itu hendak menyediakan aja ada guru kita jelas saja sudah. Jangan lagi sedih, jangan lagi kada zamannya lagi. Menyuruh gembira aja, jangan narung, jangan pusang, jangan pamusangan. Dan orang pamusangan itu orang nang bingungan musang, jangan kayak itu ta. Ini apa lagi ya, rame hidup tuh rame sabujurannya ta. Memandang gawian Allah Ta'ala benar aja lagi tuh rame benar. Nang dilakukan sidin nurnya juga pulang ta. Nurnya Rasulullah pulang ta apa rame itu nang kayak ini pang kisahnya ta. Nang kada jangan membayangkan nang kalau muluk-muluk kita tuh kawa kayak malaikat misalnya tuh kada kawa kita manusia. Biasa-biasa aja sudah tuh sampai rame. Nyerame nih nang penting. Nyerame kawa tugul. Amun nyerame kawa tugul nang jadi kada tugul tuh merasa kada sampai ke tingkatan rame belaluan dulak. Paham tak? Dulak ngarannya tuh bahasa apa-apa kata? Iya, menyerami tugul bilanya kada rame dulak. Jadi sudah rame tadi, rame tipang. Kayak itu bisa pandir lagi tuh boleh buat tipang enggak? Innaka antat tawwab, putingnya apa? Ar-Rahim pulang. Jadi isinya nyaman aja lagi isinya. Jadi amun orang tolak sudah diampuni Allah dosanya tadata karena inya tawwab bang. Si hamba nih paham juga kayak itu tadata. Lawan takdirnya kada tepahalang dah. Seandainya tuh ada bala musibah di dalam hidup, itu bukan karena menghapus dosa, itu cuma meninggikan derajat benar aja lagi. Kenapa aja maka dapat bala? Inya memang untuk tinggi derajat itu harus dengan bala. Buktinya nabi-nabi itu asyadun nasi balaan al-anbiya. Di bawahnya summal aulia atau summal ulama, summal amsal fal amsal. Summa aksir minal buka. Kemudian perbanyaklah daripada menangis. Usahakan sebanyak-banyaknya menangis. Walau orang menangis itu banyu matanya tuh keluar pada mata. Tetapi sebenarnya siraman maknawi banyu mata itu apa ngarannya melembutkan hati kita. Jadi banyunya nang panas, banyu mata orang tobat itu panas. Banyu mata orang tobat itu panas. Lain banyu mata orang batamuan kakasih nang lawas benar tapi sah itu dingin. Ada ini banyu tobatnya panas. Jadi amun nang kaya gabin tah direndam di banyu panas satu mat lunyot, satu mat hancur. Itu pengaruhnya ke dalam hati. Jadi bagus banyak-banyak menangis tuh supaya hati kita lembut. Ini banyak orang nang gingse mulanya pantang laki-laki menangis, ya salah ajar juga ya pangarasan. Cuma memang kada bagus juga bang di tengah orang banyak menangis kayak itu tak supan juga apa ajar orang nih kelaparan sakit gigi aja orang kena. Ini nang kisah menyesali dosa-dosa ini saurangan. Tadi kalau makanya pemulaan tadi apa? Ala makanin khalin ngala la yaraka illallah subhanahu wa ta'ala. Di tempat nang kada ada orang lain. Wattazallul summa aksir minal buka wattazallul, kemudian perbanyaklah daripada menangis dan perbanyaklah daripada menghinakan diri. Waqul, dan engkau katakan la yaman la yushghiluhu sya'nun an sya'nin. Ini amunnya kada bisa membaca lah, yang penting paham maknanya aja atau bahasa kita aja kan minta ampun tadi tuh napa nang kawat disambat asal kada bisa juga menyambat di dalam hati aja tuh napa kada diminta lawan Allah. Nang maksudnya tuh kita minta ampuni barataan dosa, minta tolongi, mudahan kada tabulik. Seandainya tabulik juga supaya kawa pulang segera bertobat, jangan berlambat-lambat. Supaya kita mati karena di dalam keadaan bersih kayak itu tuh supaya kita jangan sampai disiksa lagi baik di dunia atau di barzakh atau di dalam kubur. Nah kakak itu tuh dipinta lawan Allah dah. Dan supaya kawa kita mengisi sisa hidup ini dengan amal ibadah sebanyak-banyaknya. Dan supaya kita mendapatkan tinggi derajat setinggi-tingginya di sisi Allah, bahkan minta supaya dapat ma'rifat sebelum mati. Ini masalahnya meminta, benar aja lagi apa susahnya meminta? Ya cuma lain nang urusan duit nang dipinta.
Sadang aja sudah minta duit tuh, sadang aja kakanakan minta duit tak. Orang Tuhannya gawian bapak beri duit, hanya ada lagian. Dia nang kakak ini nang kita pinta lawan Allah, akhirat aja tuh dipinta lawan Allah, dunia tuh biar kada dipinta sudah dijamin. Ya man la yusgulu sya'nun an sya'nin. Ya Allah yang tidak membimbangkan dia, tidak menyibukkan dia oleh satu urusan daripada urusan yang lain. Tuhan itu sabar apa ka urusan, artinya apa-apa kan nang digawi Allah di muka bumi ini kada mengganggu dengan gawiannya nang lain, kan berataan perbuatan Allah aja di muka bumi ini. Wala sam'un an sam'in, dan tidak juga membimbangkan akan Allah itu oleh mendengar seseorang daripada mendengar nang lain. Artinya beimbai ka berdoa didengar Allah aja berataan. Ya man la tughallituhul masail, ya wahai Allah yang tidak pernah tersalah akan dia itu oleh banyak masalah. Kada mau luput tuh Tuhan nang ini permintaannya diberi, kada mau ini permintaan nang ini cuma tajurung ke sini, kada mau. Ini doa nang ini tajurung ke lain, kada mau. Amun kita bisa tersalah. Ada orang lawas bener garing, kok bener sudah kada kawan apa lagi, dipintakan banyu patalakan, jadi mudahan lakas mati aja nih oleh keluarganya. Kemudian ada pulang nang anom aja lagi garing, tadi dipintakan dan lakas waras, tuan gurunya tajuro, tak salah menjurung butol. Jadi nang tuha tadi tatap sigar aja, tatap garing aja, kada mati-mati aja. Nang kakanakan tadi bayi sakit gigi, maka mati. Ini manusia jadi bisa aja terluput menyurung butolnya, nya kebanyakan nang minta banyu tawar. Summa tak salah. Ya man la yubrimuhu ilhahul mulihin. Wahai Allah yang tidak membosankan dia. Allah tuh kada mau muyak oleh ilhahul mulihin, berulang-ulangnya meminta orang nang berulang-ulang. Ini kita tuh malah ada Allah apabila berulang-ulangnya kada munyak, ada manusia bilanya berulang-ulang munyak. Makanya lawan Allah tuh bagus saja berulang-ulang. Makin banyak mau ulangi, jika misalnya Rabbighfirli warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Itu ulangi aja sampai 100 kali bagus benar dibaca. Amun lawan manusia sampai 100 kali kada sampai ya, tuntong 100 kali. 3 kali aja sudah diparakinya kita. Kadanya nang di jurungnya namun kita pinta bang genggam nang di jurungnya. Bah minta duit kita kali sudah kaina dulu aja bah. Bah minta duit ya adang dahulu aja bah. Bah minta duit ya mendatang yang belaluan toh tapau aja belaluan gitu aja tak. Kada mendengar aja hanya muyak belanya keanjapan dah. Ini amun lawan Allah Ta'ala sampai makin banyak Tuhan makin ketujuh. Dan di situ itu artinya ya man la yubrimuhu ilhahul mulihin. Kada pernah membosankan berulang-ulang meminta oleh orang yang berulang-ulang permintaannya. Aziqni burda afwika. Rasakan kepada aku dinginnya, sejuknya maaf engkau. Dan orang itu sudah dimaafkan Allah dosa-dosanya, kerasaan rasa dingin dadanya, tenang hatinya. Walau bahari merasa aja banyak berdosa. Nah, cuma bahwa dosa kita tuh sudah diampuni Allah itu kerasaan rasa dingin, kada ada lagi gelisah, kaganangan dosa. Dosa itu tinggal masa lalu bener aja, nang dihadapi masa depan. Nah kayak itu aja lagi itu. Tapi itu bilanya merasa. Wahalawata maghfiratika, dan manisnya ampunan engkau. Birahmatika ya arhamar rahimin, dengan rahmat engkau wahai ia paling memberi rahmat di antara orang-orang yang memberi rahmat. Innaka ala kulli syai'in qadir, sesungguhnya engkau atas segala sesuatu maha kuasa. Summa kemudian tusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian engkau membaca salawat kepada nabi, wa tastaghfiru li jami'il mu'minina wal mu'minat. Dan bagus kalau kita meminta ampun, itu jangan gasan diri seorang aja. Walaupun gasan diri seorang memang yang paling utama. Tetapi bagus ditambahi pulang gasan mukminin dan mukminat. Jadi makanya istighfar itu
nang kita dilajari guru, bahkan sebenarnya sidin membimbing itu aturannya saben kalian tuntung sampai yang 5 waktu nang 11 kali tah. Astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Jadi pertama astaghfirullahnya li dahulu gasan aku. Ya Allah ampuni gasan ulun pertama. Imba itu ditambahi pulang walil mu'minina wal mu'minat. Dan gasan orang beriman di lalakian sabarataan dan gasan orang beriman di binian sabarataan. Arti sabarataan itu mulai Nabi Adam sampai hari kiamat. Nah, paling banyak kan yang dimintakan ampun juga. Kenapa maka kayak itu? Pertama karena memang Allah menyuruh kayak itu, ujar Allah wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Itu Allah menyuruh Nabi kita, mintalah ampun daripada dosa-dosamu bagi dirimu dan bagi kaum muslimin mukminin dan mukminat. Dan Allah memerintah Rasulullah, jadi kita meniru itu. Kemudian secara hikmahnya, rahasianya itu menambah kekuatan untuk diampuni oleh Allah. Dan walaupun tadi amun kita minta tah asal mantap-mantap aja hati diampuni Allah juga, cuma kadang-kadang kita ada model kada kuat hati rasa diampuni juga kah nanggaran kayak aku ada rasa-rasa kayak itu tah. Tetapi ketika kita buat wal mu'minina wal mu'minat, seluruh orang beriman itu kada mungkin Allah menolak. Karena di antara seluruh orang beriman itu banyak tak kumpul kekasih Allah. Di situ seluruh nabi-nabi, rasul-rasul, wali-wali tak kumpul. Nah, apabila dikabulkan Allah, paribasanya berkat saikung aja tak dikabulkan Allah, kita tak umpat. Jadi bukan kita berbuat baik kepada mukminin mukminat, nang ianya kita menumpang di situ supaya kita nyata diampuni Allah. Kan kayak itu juga bagusnya kita tuh aku jangan nak berdoa aminakanlah itu maksudnya tuh boleh jadi amun aku seorang amun dikabulkan cuma berkat nang maaminakan banyak nih kalau ada nang wali Allah Taala dengan berkat itu kabulnya kayak itu maksudnya tuh kadang nang kita merasa harap pada orang ketika membaca doa lalu orang maaminakan enggak ada kan kayak itu tadi tuh. Jadi Nabi pernah mendengar seseorang sahabat tadi berdoa seorangan aja gak sendiri-sendiri kayak itu tah digamit Nabi buat pang aku aja Nabi buat pang aku di dalam doa ikam. Nah, padahal Nabi itu malah jadi ikam tuh lebih baik jangannya dibuat nang lain boleh jadi berkat nang lain. Ikam membuat aku itu pasti dikabulkan Allah karena amunnya aku dipintakan kadanya Tuhan menolak pang amun ikam belum tentu itu bahasa artinya tuh kayak itu tah. Nah, jadi bagus juga amunnya kawat deh. Termasuk kita di sini kayaknya nih kita tambahi ya pulang astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat 11 kali nih kita mau mulai tersambet-sambet sudah ya. Jadi dapat ilmu karena bila dapat ilmu diamalkan enggak lah ya, jadi bilanya sudah tuntong berdoa telah tuntong berdoa nang kedua ya kalau lah astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat 11 kali. Nah itu hanya Allah biha ya Allah biha tuh biha itu apa aja mau kita buat biha juga tah. Arti biha itu dengan dia itu berkat seluruh amalan-amalan yang kita baca. Mulai sambahyang, kemudian bawirid, kemudian berdoa, beristighfar, macam-macam. Ya Allah, baknya itu tawassul. Baknya itu tawassul. Ya Allah, dengan bertawassul dengan seluruh amalan-amalan yang dibaca tadi, ulun minta husnul khatimah. Itu arti ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatimah. Itu ya berapa kali mas ya? 3 kali kan? Ya 3 kali lah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatimah. Nah yang itu hanya la ilaha illallah. Nah penang diingatakan pertama tuh bakintip mata la maujudah illallah. Yang itu dibaca pulang la ilaha illallah la maqsuda illallah. La ilaha illallah la ma'budah illallah. Hanyar bubuncilak Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, amunnya dililiatai waktunya lagi amun pina santai aja panjang aja lagi kawa ditambahi pulang la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada mawsi'il ilmullah. Itu tarekat Idrisiyah ngarannya atau Ahmadiyah Idrisiyah. 3 kali saban kalian tentang sampai yang cuma amunnya kada ya sampai di situ cukup aja sudah.
Ada waktu pulang, tambahi pulang nang 12 la ilaha illallah la ilaha illallah 12 kali. Allahu Allah Allahu Allah 12 itu. Itu apa itu? Itu tarekat Al-Aidarusiyah. Jadi banyak tuh tarekat-tarekat nang diamalkan tuh, itu diantara amalan-amalan nang dilajari guru kita dah. Cuma ini tadi bagus nih karena kita sudah tuntung nih pahabisan bab tobat. Ini bagus kita saban kalian tuntung sambayang tadi membaca astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat. Manfaatnya bertambah walil mu'minin wal mu'minat, itu mudahan harapannya berkat saikung siapapun terutama Rasulullah ada di situ, karena Allah mengampuni Rasulullah, mengampuni nabi-nabi wali-wali, kita umpat bakajal di situ. Amun kita seorang rasa takutan lagi karena karendahan kehinaan kita. Nah, jadi insyaallah bila berbuat lil mu'minin wal mu'minat itu nyaman atau sudah nyaman, tenang aja, kada perlu diampuni juakah, kadakah diampuni juakah, kadakah kada usah ada lagi ta. Aku sudah bertobat, aku sudah minta ampun. Wa tarji'u ila ta'atillahi jalla jalaluh. Kemudian kembalilah engkau kepada taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu aja lagi sisa hidup, niatakan aku hendak beribadat aja lagi. Dan caranya yang paling penting berubah lingkungan, berubah kekawanan. Itu yang penting dah. Ini aja bilanya kawa kita merubah kekawanan, kawa ujur bertobat. Adapun orang nang tabulik pulang, itu penyebab utamanya karena kekawanan maksiat kada kawa ampeh bakawan. Jadi kita lihat dulu kekawanan kita maksiat dulu siapa-siapa, jangan berparak lagi. Berpindah kekawanan nang urangnya kada maksiat katuju beribadat. Liati orang nang panulak ke majelis taklim, orang nang panulak ke masjid, kalanggar, itulah nang diparaki. Dan ada lawan nang lain tuh iya sakadar bertamu, bersalaman, apa kabar, baik-baik, oh selamat sore, tinggalkan, assalamualaikum. Nah, sudah jangan lagi nang kuntang-kunton, kasih itu kamari, itu alamat tak pengaruh pulang. Banyak benar contohnya sudah. Ada orang kampanye anti narkoba, bakas mantan narkoba. Ulun mendengar di TV aja bang. Kampanye anti narkoba karenanya sudah ampeh. Dan bulik ke hotel diilangi oleh kakawanannya narkoba. Bari tak tangkap pulang, ada lagi saya dah. Roy Martin gak ngarannya sama lemtah. Nah jalan apa nih marganya? Ulun maniatnya marganya bener. Ini seorang kadang nang membahas ananya bang. Artinya inya takawan nang bahari pulang tak pengaruh. Kan pada jaka bahasa kita sudah jadi tuan guru kayak itu aja dah. Tuan guru bab nang maksiat nih supaya ambian sekalinya seorang menggawi pulang pada hanya tuntung ceramah. Nyanaba inya kawan tetap aja nang bahari. Jangannya kada bakawan nang itu lagi kawan nang dasar kada biasa umpatan urusan itu. Nang wayah ini gawiannya ilmu ibadat insyaallah atau selamat. Jadi sesudah kita watarji'u ila ta'atillah jalla jalaluh itu nang diperhatikan kekawanan. Itu aja tenang ya.